Nou pran le ka du kreol morisien. Inn bien koumanse, inn bien debite, educators, zelev, tou dimoun inn anbale avek le size. E lerla ariv letan zelev la ena pou fer le swa pou li kapav pran set matier la o nivo de la HSC, be, ekoute, se pa disponib. Par mank de, on ne sait pas. Parski lakestion, se sa ki nou anvi ki laminis vini, vinn reponn nou. Me kifer pa pe kapav donn le kreol morisien o nivo de la HSC? Kan tou zafer ti posib. Si nou ti ena enn planning, si nou ti ena bann dimoun ki ti montre enn devouman pou sa koz la, si nou ti ena bann dimoun ki ti kapav vinn de lavan e fer lesoz bien kom il fo, be, se size la, li ti pou disponib. E sa bann zelev ki finn swazir le kreol morisien o nivo de la Form 4 e de la Form 5, be, zot retrouv zot, konpare a bann lezot kamarad de klas, zot retrouv zot penalize parski le size ki zot ti swazir, be, mintnan li pa disponib e zot pou bizin al swazir kelke soz dot. E sa, definitivman, pou ena enn inpak lor so overall aggregate. Tousala pou vini pou ankor enn fwa demontre le mank de planning, le mank de vizion o nivo de ledikasion. Se enn sekter, vous autres, ki kle. Nou bann zelev, nou bann fitir dirizan, nou bann zenn, zot pe sorti depi dan sa sistem edikatif la. Si le sistem edikatif, a la baz mem, li karyate, me ki kalite bann personn nou pou ena dan le fitir pou asir enn bon nivo de vi o nivo de Lil Moris? Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.